ydy, ble mae. Mae chwarae yn yr ysgol yn gyfle arbennig i ddysgu geirfa newydd i'r plant. Dych chi'n holi llawer o gwestiynau mwyn gweld ydy'r plant wedi deall ac annog pawb i gymryd rhan. Yn yr uned hon, byddwn ni'n edrych ar gwestiynau defnyddiol mwyn adnabod gwrthrychau, objects, gwahanol, a gofyn beth ydy, ble mae, ble roedd, a ble bydd rhywbeth. Dyma'r patrwm cyntaf byddwn ni'n edrych arno yn y fideo yma. Beth ydy... Dyn ni'n gallu defnyddio'r patrwm yma i ofyn What is this? Neu What are these yn Gymraeg. Mwyn gorffen y cwestiwn gyda this, mae angen gwybod os ydy rhywbeth yn fenywaidd neu'n wrywaidd. Dyma'r patrwm i chi. Enw benywaidd, hon, this. Enw gwrywaidd, hwn, this. Enwau lluosog, y rhain, these. Gadewch i ni edrych ar enghreifftiau o gwestiynau ac atebion. Mae dol yn enw benywaidd. Felly dyma'r cwestiwn. Beth ydy hon? Bydd y plant yn ateb drwy ddweud Dol ydy hi. Mae Teddy yn enw gwrywaidd. Felly y cwestiwn cywir ydy beth ydy hwn? Yr ateb Teddy ydy e. Yn olaf, beth os ydyn ni'n siarad am fwy nag un? Bydd angen i chi ofyn y cwestiwn yma. Beth ydy'r rhain? Yna, bydd y plant yn dweud, teganau ydyn nhw. Weithiau, dyn ni ddim yn gallu ffeindio pethau, neu maen nhw'n cuddio. Felly, dych chi a'r plant yn chwilio amdanyn nhw. Nesaf yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ar y cwestiwn ble mae mwyn eich helpu i ffeindio pethau. Yn gyntaf, byddwn ni'n edrych ar y cwestiwn yn y presennol. Ble mae'r ddoli glwt? Ystyr hyn yn Saesneg ydy Where is the... Yr ateb cywir ydy Mae'r ddoli glwt ar y gadair. Pan dych chi eisiau defnyddio'r patrwm Where was the?
sef patrwm yn y gorffennol, bydd angen i chi ddefnyddio ble roedd, enghraifft. Ble roedd y gath yn cuddio? I ateb y cwestiwn hwn, dyn ni'n gallu dweud roedd y gath o dan y bwrdd. Yna, beth am rywbeth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol? Where will be? Ble bydd Daniel yn eistedd? Ydy'r patrwm cywir i holi'r cwestiwn hwn. Defnyddiwch y cwestiwn i'ch helpu wrth ateb. Enghraifft. Ble bydd Daniel yn eistedd? Bydd Daniel yn eistedd yn y blaen. Ydych chi'n gallu meddwl am fwy o gwestiynau i ofyn i'r plant ac i'r staff eraill yn eich ysgol chi? Ewch ati i ymarfer gofyn y cwestiynau a modelu'r atebion i'r plant hefyd.